מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף י"א עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך. איז געשטאנען די משנה מקרא מועט והלכות מרובות. מען האט גערעדט פון הלכות שבת, הלכות חגיגה, הלכות מעילה, און אויף דעם האט די משנה געזאגט זאלסטו וויסן, אויף דעם איז דא מקרא מועט, דא ווייניג פסוקים, והלכות מרובות, און מען האט שוין קלאר מסביר געווען ביז אהער וואס איז פשט אין דעם. אבער אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, ס'איז דא א ברייתא וואס נוצט ענליכע ווערטער. תנא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא נגעים, די הלכות פון נגעים, וואס א מענטש באקומט א נגע, ואהלות, צו א מת וואס איז אוועק אין א הויז, פונקטליך די דיני טומאה, ווייטער מקרא מועט, אויף דעם איז דא ווייניג פסוקים, והלכות מרובות, אבער ס'איז דא אויף דעם אסאך הלכות. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, נגעים מקרא מועט? דו קומסט מיר זאגן אז נגעים האט ווייניג פסוקים? וואס עפעס? נגעים מקרא מרובה הוא. קוק אריין פרשת תזריע, פרשת מצורע, א געוואלד פון פסוקים וואס זענען מסביר פונקטליך נגעים, א נגע ארויף א נגע אראפ, וואו ס'איז, ווי גרויס ס'איז, וועלכע קאליר ס'איז, א געוואלד פסוקים אויף דעם. איז אמר רב פפא זאגט רב פפא ביסט גערעכט. זאלסטו וויסן הכי קאמר דאס איז פשט דא. נגעים מקרא מרובה, זאלסטו וויסן, נגעים האט טאקע אסאך פסוקים, והלכות מועטות, און ס'איז דא ווייניג הלכות אויף דעם. דאס הייסט ווייניג הלכות וואס מ'דארף נאך ארויסלערנען פון זאכן וואס שטייען נישט קלאר אינעם פסוק. און פארקערט איז אהלות מקרא מועט, אויף אהלות עסטו טאקע נישט טרעפן אסאך פסוקים. דאס הייסט די דינים ווען איינער שטארבט אינעווייניג אין א הויז, אויף דעם טאקע נישט דא אסאך פסוקים, והלכות מרובות, אבער אויף דעם איז שוין יא דא אסאך פסוקים. וועסטו מיר פרעגן אין מיין נפקא מינה, וואס גייט מיך אן אזוי אזוי, וואס וואס וויל די ברייתא דא ארויסברענגען? און אויף דעם זאגט ער אזוי, אז אי מסתפקא לך מילתא בנגעים, עיין בקרא. אויב האסטו א שאלה ביי הלכות נגעים עפעס, יעצט דו ווייסט נישט וואו זאל איך גיין נאכקוקן, אויף דעם אבער זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, אויף דעם איז דא א געוואלד פון פסוקים, קוק אין תורה, עסטו זען די הלכה דערפון. פארקערט אבער, אי מסתפקא לך מילתא באהלות, אויב האסטו א ספק בהלכות אוהלות, דאס הייסט דו האסט א מת דא און דו ווייסט נישט פונקטליך וואס די הלכה איז, דעמאלס עיין במתניתין, קוק אריין אין משניות'ן, קוק אריין אין די גמרות, וואס דארטן עסטו זען וואס די הלכה איז, ווייל דו זוכסט די פסוקים, עסטו נאר טרעפן זייער ווייניג פסוקים. איז געשטאנען דער ווייטער אין די משנה, די משנה גייט צו די נעקסטע קעטעגארי, און די משנה זאגט אונז דינים, און דינים אויף דעם זאגט די משנה יש להם על מה שיסמכו, דאס הייסט אזוי, ביז יעצט האבן מיר געהאט אפשר ווייניג פסוקים, און טאקע דורך דעם וואס איך האב ווייניג פסוקים, דארף איך עס צוקומען צו מסורות פון מיינע רעבעס, דאס הייסט אונז האבן געהאט תורה שבעל פה, וואס דורך דעם האט מען געוואוסט געוויסע הלכות, נאר מען האט צוגעזוכט ווי קען איך נעמען עפעס א פסוק וואס שטימט מיט דעם, ווי זע איך א רמז לדבר. יעצט גייט מען צו זאכן וואס שוין אביסל מער קלאר, און אויף דעם זאגט די משנה יש להם על מה שיסמכו, זיי האבן זיך אויף וואס צו פארלייגן. און וואס דאס מיינט צו זאגן איז, אז דער אייבערשטער האט געגעבן א תורה און געזאגט זאלסטו וויסן, ס'איז דא י ג מידות שהתורה נדרשת בהן, איך געב דיך איבער א תורה, איך געב דיך אויך די manual ווי אזוי מען דארף אויסלייענען די תורה, וועלכע כללים קענסטו נוצן, קל וחומר, גזירה שוות, י ג מידות וואס איך געב דיר זאלסטו וויסן און דאס קענסטו דרש'נען אין תורה. אין די מינוט וואס איך האב אזא דרשה, איז דאס נישט קיין מסורה, איז דאס נישט קיין סתם איך פארלאז מיך אויף תורה שבעל פה, נאר האט דער אייבערשטער געגעבן די תורה כדי זאלסט עס גיין דרש'ן אויף דעם וועג. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דינים איז איינע פון די זאכן וואס מען דארף טאקע צוקומען צו עפעס א געוויסע כלל, אבער די כלל אויף דעם איז עס גע base ט, ס'איז נישט סתם עפעס א מסורה, נישט סתם עפעס תורה שבעל פה, חס ושלום דאס ווייניגער צו מאכן, נאר וויסן זאלסט וויסן, אויף דעם האסטו די י ג מידות, און דאס קען איך קלאר ארויסלערנען. און אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר זיך פארלייגן אויף דינים. דינים מיינט דיני ממונות. און אויף דעם פרעגט די גמרא מכתב כתיבן, קוקסט אריין אין תורה, גאנץ פרשת משפטים, פול מיט דיני ממונות זאכן, וואס הייסט אויף דעם יש להם על מה שיסמכו? אויף דעם זאגט די גמרא יא, לא נצרכא אלא לכדרבי. איך וועל דיר געבן א משל, ווי למשל די פאל פון רבי. דתניא, רבי אומר, רבי זאגט אונז, אין פסוק שטייט, נפש תחת נפש, און אויף דעם זאגט רבי זאלסטו וויסן דאס מיינט ממון. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. דאס הייסט אזוי, אין פסוק שטייט וכי ינצו אנשים ונפקו אשה הרה. צוויי מענטשן קריגן זיך, ראובן מיט שמעון, זיי האבן א fight צוזאמען, ראובן וויל הרג'ן שמעון, שמעון וויל הרג'ן ראובן, זיי הרג'ן זיך די קעפ דא. יעצט למעשה קומט דא א פרוי, זי וויל מאכן שלום, זי שטעלט זיך איין צווישן זיי, און בטעות האט מען זי געגעבן א קלאפ. יעצט דאס איז נישט סתם א פרוי, דאס איז א טראגעדיגע פרוי. און פאר דעם זאגט מען די ערשטע פסוק אזוי, יעצט וואס געשען איז, זי האט געכאפט א קלאפ, ויצאו ילדיה ולא יאסון, די קינדער זיי זענען אוועק, אבער די פרוי, זי לעבט נאך, זי איז נישט גע'הרג'עט געווארן. און אויף דעם זאגט מען די פסוק זאלסטו וויסן, מען גייט צו בית דין, מען גייט אפשאצן איר ווערט, בעצם א שטיקל מחלוקת ווי אזוי מען מאכט עס, אבער על כל פנים ס'איז זיכער מען דארף געבן דא געלט. מען געבט דא געלט פאר די מאן, פארוואס למעשה? געשען א מורא'דיגע שאדן דא, מען האט פארלוירן דא צוויי קינדער, אה די פרוי אליין? ניין זי איז okay. גייט די פסוק ווייטער די נעקסטע פסוק, אם אסון יהיה, וואס איז אבער ניין, ס'איז געשען טאקע א אסון, זי לעבט שוין נישט, די פרוי זי איז אוועק פון די וועלט, און אויף דעם זאגט מען די פסוק נפש תחת נפש. יעצט איז דא אזעלכע וואס זאגן, תורה זאגט אונז נפש תחת נפש, מיינט צו זאגן, ראובן, דו האסט געהארגעט, איך ווייס דיין כוונה קיינמאל נישט געווען פאר די פרוי, דו האסט געוואלט הרג'נען דיין חבר, יא ביסט גערעכט, אבער למעשה האסטו געהארגעט עפעס א פרוי, אויב אזוי נפש תחת נפש, יעצט דו האסט געהארגעט, דארף מען דיך אויכעט הרג'נען. קומט רבי און רבי זאגט ניין, ווען דו הרג'סט איינעם, נתכוון להרוג את זה והרג את זה, דו האסט געהארגעט, דו האסט געפלאנט צו הרג'נען שמעון, למעשה האסטו געהארגעט די פרוי, אויף דעם קען איך דיר נישט זאגן אה דו ביסט א רוצח מען דארף דיך הרג'נען, נאר וואס מען דארף נעמען געלט פון דיך, דו האסט געגעבן פאר די יורשים פון די פרוי דארף זי צאלן געלט. און דאס זאגט רבי, רבי אומר נפש תחת נפש, דאס הגם בעצם איז דאס משמע אה מען דארף אוועק נעמען די איין נפש, די ראובן'ס נפש אקעגן די נפש וואס ער האט געהארגעט די פרוי, אויף דעם זאגט ער ניין ס'מיינט נאר געלט. אתה אומר ממון, דו זאגסט ס'מיינט געלט, או אינו אלא נפש ממש, אפשר ניין? אפשר טאקע ווען די תורה זאגט אונז נפש תחת נפש, מיינט דאס טאקע מ'דארף אים יעצט גיין הרג'נען אויף דעם? און אויף דעם זאגט דער רבי זאלסטו וויסן ניין. און דא קומט אריין די דרשה, וואס דאס איז איינע פון די וועג וואס מ'דרש'נט די תורה, נאמר נתינה למטה ונאמר נתינה למעלה, אין ביידע פסוקים שטייט דאס ווארט ונתן, נתינה, דאס הייסט, אויפן פריערדיגע פסוק איז געשטאנען כאשר ישית עליו בעל האשה ונתן בפלילין, און דא האסטו אויכעט ונתתה נפש תחת נפש, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ונאמר נתינה למעלה און נאמר נתינה למטה, מה להלן ממון, אזוי ווי ביי די ערשטע פסוק, דאס הייסט די פרוי זי לעבט, נאר די קינדער זענען געהארגעט געווארן, איז דאך זייער קלאר וואס מען דארף טון דארטן, איז מען דארף געבן, אה וואס דארף מען געבן? געלט דארף מען געבן, איז אף כאן ממון, זאגט דער רבי זאלסטו וויסן הגם די תורה נוצט טאקע דעם לשון נפש תחת נפש, אבער וויבאלד די תורה לייגט פארדעם דאס ווארט ונתתה לערן איך עס צוריק צו די פריערדיגע ונתן, און אזוי ווי דארטן איז געלט, מיינט די תורה דא אויכעט געלט. יעצט אנע דעם וואלסטו קיינמאל נישט צוגעקומען צו דער דרשה, וואלסטו געזאגט אה קוק, ראובן האסט געהארגעט, דיך דארף מען הרג'נען. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, גיי נוצן די י ג מידות שהתורה נדרשת בה. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן די טייטש טוישט זיך יעצט, און דאס איז איינע פון די זאכן וואס די משנה זאגט אונז, זאלסטו וויסן, יש להם על מי על מה שיסמכו, זיי האבן זיך אויף וואס צו פארלאזן, דאס איז א געהעריגע דרשה, דאס איז איינע פון י ג מידות, און פון דעם באמת קלארן פסוק וואלסטו דאס נישט פארשטאנען, אבער נאכדעם וואס איך נוץ די י ג מידות, זאלסטו וויסן, קענסטו יעצט צוקומען צום ריכטיגן פשט. און דאס איז נאר א משל, ס'דא אסאך אזעלכע פסוקים, און דאס איז איינע פון זיי. גייט די גמרא ווייטער, איז געשטאנען אין משנה עבודות, אז פונקטליך וויאזוי מען דארף מאכן די קרבנות, ווייטער, יש להם על מה שיסמכו. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס? מכתן כתובים, וואס? ס'שטייט קלאר, קוק פרשת ויקרא, פרשת צו, פונקטליך וויאזוי איך דארף מקריב זיין א קרבן, יעדע שריט און טריט ווערט דערמאנט דארטן. איז אויף דעם רופט עס מיט די משנה זאלסטו וויסן, יש להם על מה שיסמכו. און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא נצרכה אלא להולכת הדם. זאלסטו וויסן, איך וועל דיר מסביר זיין, דו דארפסט עס האבן לגבי הולכת הדם. דאס הייסט אזוי, אין פסוק שטייט, ושחט את בן הבקר לפני ה', והקריבו בני אהרן את הכהנים את הדם, וזרקו את הדם על המזבח סביב, אשר פתח אוהל מועד. די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן די ערשטע זאך וואס דו דארפסט טון פאר בהמה, גיי מאכן א שחיטה, שפעטער זאלסטו גיין מאכן קבלת הדם, שפעטער דארפסטו נעמען דאס בלוט צוגיין צום מזבח, און שפעטער דארפסטו עס גיין שפריצן אויפן מזבח. יעצט די שאלה איז נאר, וועלכע זאך הייסט באמת אן עבודה, און וואס הייסט נישט קיין עבודה? איז לאמיר אנקוקן, שחיטה, דאס איז קלאר ס'איז אן עבודה, ווייל איך קען בכלל גארנישט מאכן צו מיין קרבן פאר איך האב עס גע'שחט'ן. דאס הייסט דאס איז נישט קיין step וואס איך קען אויסלאזן. פאר דעם שחיטה, אוודאי ס'איז אן עבודה. קבלת הדם, זעלבע זאך, איך מוז האבן קבלת הדם כדי צו קענען שפעטער גיין שפריצן. פיין, דאס איז זיכער אויך אן עבודה. וואס מיט הולכת הדם? נעמען דאס בלוט און גיין צום מזבח. לכאו' וועסטו מיר זאגן די זעלבע זאך, איך מוז דאס האבן כדי צו קענען אויספירן די פערדע זאך, צו גיין שפריצן אויפן מזבח. און אויף דעם זאג איך דיר זאלסט וויסן ביסט נישט אינגאנצן גערעכט. הולכת הדם, באמת איז א step וואס איך מוז נישט האבן. פארוואס מוז איך עס נישט האבן? ווייל איך קען נעמען מיין בהמה, איך גיי שעכטן ממש לעבן די מזבח, אזוי איך גיי מאכן די שחיטה, איך גיי מאכן קבלת הדם, און גלייך וועל איך גיין שפריצן. סאו די הולכה, נעמען דאס בלוט פון די בהמה ביז צום מזבח, האב איך avoided ביי די פאקט וואס איך בין געגאנגען שעכטן די בהמה לעבן די מזבח. און פאר דעם די שאלה איז דא די הולכה, איז דאס אן עבודה? איז דאס א חלק פון די process וואס מוז ווערן געמאכט? מ'וועט באלד זען וואס די חילוק יא עבודה צו נישט עבודה. אבער די שאלה איז וויבאלד דאס איז א step וואס איך קען בעצם אויסלאזן, ווי פאלט דאס אריין? און אויף דעם זאגט ער אזוי, זאלסטו וויסן, לא נצרכה אלא הולכת הדם, כדי זאלסטו וויסן אז הולכת הדם איז אויך אן עבודה, אויף דעם זאג איך, אויף דעם זאגט מיר די משנה, יש להם על מה שיסמכו. קלאר אין פסוק? ניין, דארפסט צוקומען צו י"ג מידות, און דורך דעם יעצט ווייסטו, אה, דאס איז אויך אן עבודה. דתניא. זאגט אזוי, ווייל אין פסוק שטייט והקריבו, די תורה זאגט אונז ושחט את בן הבקר לפני ה', פארשטיי איך מען דארף מאכן שחיטה. יעצט והקריבו, אז דו קוקסט פון אויבן אויף דו האסט נישט קיין אהנונג וואס ווי ווען, עסטו מיר זאגן והקריבו מיינט דערנענטערן, וואס מיינט דערנענטערן, לכאורה איך נעם דאס בלוט, איך ברענג עס צו די מזבח. אבער אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ניין, והקריבו מיינט זו קבלת הדם. לכאו' דא אין פסוק פעלט עפעס. אויב גיי איך טייטשן ושחט מיינט שעכטן און והקריבו מיינט גיי עס דערנענטערן, ווי שטייט אין פסוק מ'דארף אויפכאפן דאס בלוט? ווי איז די קבלת הדם? שטייט נערגעץ נישט. די תורה פעלט עפעס? אוודאי נישט. נאר וואס, זאגט ער זאלסט וויסן והקריבו, ווען די תורה זאגט אונז דאס ווארט והקריבו, מיינט די תורה באמת צו זאגן, אדער נישט מיינט, זאגט די תורה זאלסטו וויסן, ס'דא א דין פון קבלת הדם. און פארדעם, ושחט מיינט די שחיטה, והקריבו מיינט נישט דערנענטערן, ברענג עס פון די בהמה צום מזבח, ס'מיינט גיי אויפכאפן דאס בלוט, ווי אזוי נוצט זיך די לשון והקריבו? ואפקיה רחמנא בלשון הולכה, די תורה נוצט די ווארט פון אויפכאפן דאס בלוט אין א לשון פון והקריבו דאס מיינט כאילו גיין. ווי ווייס איך אז דאס מיינט נארמאל גיין? זאגט ער דכתיב ווייל אין פסוק שטייט והקריב הכהן הכל והקטיר המזבחה, תורה זאגט אונז דארטן והקריב והקרב והכרעים ירחץ במים והקריב הכהן את הכל, דאס הייסט די כהן דארף יעצט גיין און דערנענטערן וואס הייסט ער דארף ברענגען די אלע זאכן צו די מזבח צו די כבש, און שפעטער זאלסטו וויסן והקטיר המזבחה, שפעטער גייט ער אויפן מזבח און ער לייגט עס ארויף אויפן פייער ארויף. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן זעה איך קלאר דארט נארמאל והקריב מיינט טאקע דערנענטערן, איך ברענג עס נאנטער. אבער דא ביי אונז האט די תורה גענוצט די לשון והקריבו כאילו אלס קבלת הדם. איז נארמאל הייסט עס אבער דערנענטערן, והאמר מר ווי מר האט אונז אונז האבן שוין געלערנט אין א ברייתא זו הולכת איברים לכבש. אבער דא זאגט די תורה זאלסטו וויסן ניין איך נוץ דעם לשון פון והקריבו אלס אויפכאפן בלוט. פארוואס טאקע אזוי? פארוואס נוצט מיר די תורה אזא סארט לשון, ווען באמת די תורה וואלט געמיינט צו זאגן כאפ אויף בלוט, וואס נוצט מיר דעם לשון פון והקריבו? למימרא וויל די תורה דיר אויסלערנען דהולכה לא תקפה מכלל קבלה, זאלסטו וויסן אז הולכה, דאס איז בעצם נעם איך נישט ארויס פון דעם כלל פון קבלה. דאס מיינט צו זאגן, זאלסטו וויסן די הלכות פון הולכה, די הלכות פון גיין טאקע מקריב זיין, ברענגען נאנט ברענגען דאס בלוט פונעם בהמה צו די מזבח, איז די זעלבע דין, די זעלבע חשיבות ווי קבלת הדם. עסט מיר פרעגן למאי נפקא מינה, איז רש"י שוין מסביר. רש"י זאגט למשל לגבי פיגול, אויב בשעת ער שפאצירט פון די בהמה און ער ברענגט יעצט דעם בלוט אינעם כלי צו די מזבח צו גיין שפריצן, האט א פאלשע מחשבה, קען ער מאכן פיגול. די זעלבע זאך, איך דארף האבן א כהן, ס'איז אן עבודה, מוז איך האבן א כהן וואס טוט עס, איך קען נישט האבן א זר וואס טוט עס. אה, וועלכע קליידער דארף ער אנטון? בגדי כהונה, ס'איז אן עבודה. אויב איז א אונן, טאר עס נישט מאכן, טאר עס נישט מאכן זיצעדיגערהייט. א ערל, איינער וואס איז נישט געווען גע'מל'ט, זיין בריאות זענען אלע אוועק, ער איז נישט גע'מל'ט, קען ער דאס נישט מאכן. און פאר דעם וואס זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, איך מיין קבלת הדם, אבער איך גיי נוצן דעם לשון פון ברענגען והקריבו, כדי זאלסט וויסן אז והקריבו נעם איך נישט ארויס פון דעם כלל, דאס איז א חלק פון עבודות, און פאר דעם דארף עס מאכן בקדושה מטהר מיט די אלע conditions ווי מ'האט יעצט דערמאנט. און פאר דעם ווייטער, וואלסטו אנקוקט דעם פסוק אליינס, וואלסטו דאס נישט פארשטאנען. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, יש להם על מה שיסמכו, אז די חלק פון ברענגען דעם בלוט פונעם בהמה צו די מזבח, אז דאס ווערט אויך אנגערופן אן עבודה, לערן איך ווייטער איינע פון די י"ג מידות, און נאר דורך דעם ווייסטו יעצט דעם פשט, און פאר דעם זאגט די משנה יש להם על מה שיסמכו. איז ווייטער געשטאנען די משנה טהרות, ווי אזוי א מענטש דארף זיך גיין מטהר זיין, ווייטער זאלסטו וויסן, נישט געווען קלאר אינגאנצן, אז איך מוז צוקומען צו די פסוקים, אבער ווייטער אין די פסוקים אליינס וואלט איך עס נישט פארשטאנען, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, יש להם על מה שיסמכו. און אויף דעם פרעגט די גמרא, וואס עפעס? מכתב כתיבן. אז דו קוקסט אריין אין תורה, ווייטער זעה איך פונקטליך ביי יעדע טומאה, ווי אזוי מען דארף זיך מטהר זיין, מקווה, ז' ימים, פונקטליך, קרבנות, יעדע זאך האט זיך פונקטליך זיין וועג וואס די תורה זאגט מיר זייער קלאר מען דארף זיך מטהר זיין. וואס רופסטו עס ווייטער מיט אזא חידוש, יש להם על מה שיסמכו, די תורה זאגט מיר וואס איך דארף טון. און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא נצרכה אלא לשיעור מקווה. ביסט גערעכט טאקע. רוב זאכן באמת שטייט זייער קלאר. נאר שיעור מקווה דאס שטייט נישט. דלא כתיבא דאס שטייט נישט אין פסוק. דתניא אין פסוק שטייט ורחץ במים. די תורה זאגט אונז ואיש כי תצא ממנו שכבת זרע ורחץ במים את כל בשרו וטמא עד הערב. יעצט די לשון התורה איז ורחץ במים מיט א פתח, נישט במים אין וואסער, במים, ווען ס'שטייט במים איז דאס כאילו די תורה זאגט אונז בהמים, אין יענע וואסער, אין יענע שפעציעלע וואסער, נישט וואסער וואס דו קענסט פשוט צוזאמנעמען יעצט, אה מ'מאכט זיך ערגעץ וואסער, אה כ'קען מיך גיין דא טובל'ן. ניין, אין יענע באקאנטע וואסער, די וואסער וואס דו האסט שוין צוגעגרייט פאר מקווה, זאלסטו וויסן דאס דארפסטו גיין נוצן, במי מקווה, דו מוזט גיין זיך טובל'ן אין א מי מקווה. ווייטער זאגט אונז די תורה אבער אויך את כל בשרו, און אויף דעם די כל בעצם איז איבריג, און פון דעם לערן איך פון דעם מים שכל גופו עולה בהן, ס'מוז זיין אזא סארט וואסער וואס די גאנצע גוף קען אריין גיין אין דעם. וכמה הן, וויפיל איז דאס? אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אמה על אמה, ברום שלש אמה, איין אמה אויף א אמה, הויך דריי אמות, ושיערו חכמים, מי מקווה ארבעים סאה, און פון דעם האבן חכמים משער געווען וויפיל וואסער איז דאס, ארבעים סאה, און פון דעם וועסטו יעצט וויסן ווי גרויס דארף א מקווה זיין. אה, לאמיר קוקן אין תורה, I'm sure די תורה זאגט עס ערגעץ. אויף דעם זאגט ער ניין, די תורה זאגט עס נערגעץ נישט. נאר וואס איך דארף צוקומען צו י"ג מידות צו דרש'נען, ווי מ'האט געזאגט די במים, און פונקטליך את כל בשרו. און אויף דעם לערן איך יעצט וועלכע וואסער ס'דארף זיין, און אויך ווי גרויס ס'דארף זיין. און דאס איז נאר א זאך וואס איך לערן ארויס דורך א דרשה. און ווייטער אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, אה, ס'לערנט פון א דרשה, זאלסטו וויסן איז דאס פשט אז ס'איז יש להם על מה שיסמכו. איז ווייטער געשטאנען די משנה טומאות. און אויף דעם זאגט די משנה ווייטער זאלסטו וויסן יש להם על מה שיסמכו. אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער מכתן כתיבן. טומאות, טהרות, אלעס שטייט זייער קלאר אין די תורה. אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן לא נצרכה אלא לכעדשה מן השרץ. תורה וויל דיך אויסלערנען די כעדשה, די דין פון עדשה מן השרץ. דאס הייסט אזוי, מיר ווייסן דאך ס'דא א דין פון שמונה שרצים וואס זיי מאכן טמא א מענטש, איז די שמונה שרצים אויב זענען זיי טויט, ווי מ'זעט דא אויפן בילד אלע שמונה שרצים, איז אוודאי די רירסט עס אן זאלסטו וויסן ווערסטו טמא, דער מענטש דארף האבן א טבילה, הערב שמש, און דעמאלטס קען ער ווייטער לאמיר עסן תרומה, לאמיר זאגן לגבי תרומה. יעצט די שאלה איז וויפיל דארף איך האבן, לאמיר נאך כאפן די example וואס יעדער איינער ווייסט, די מייזל, איך האב א טויטע מייזל, מוז איך האבן א גאנצע מייזל אנגעכאפט, אה נאר יעצט בין איך טמא, אדער ניין ס'איז ווייניגער אויכעט. און אויף דעם די הלכה איז, ס'איז כעדשה. אויב האט ער אנגערירט כעדשה, זאלסטו וויסן, עדשה איז אזויווי א לענטל פון א קליין פון א פון א טויטע שרץ, דעמאלטס איז עס מטמא. און אויף דעם זאגט ער, דלא כתיבא, ווייל דאס קוקסטו אן תורה, זוכסט עס ערגעץ אין תורה, דאס שטייט נישט. ווייל דתניא אונז האבן געלערנט, אין פסוק שטייט בהם. די תורה זאגט אונז, אלה הטמאים לכם בכל השרץ, כל הנוגע בהם במותם יטמא עד הערב. זאגט מיר די תורה בהם. איז לכאו' בהם מיינט כאפ זיי אן, איך האב דאס אנגערירט א גאנצע אזא סארט שרץ. אויף דעם יכול בכולם וואלט איך געמיינט, לכאו' די גאנצע זאך. תלמוד לומר זאגט מיר די פסוק ווייטער דארטן, מהם. דאס איז די נעקסטע פסוק, וכל אשר יפול עליו מהם, אה, נאר פון זיי, סאו עס מוז נישט זיין די גאנצע. סאו יכול במקצתן. וואלט איך יעצט געמיינט נאר א חלק, תלמוד לומר בהם. אויף דעם ווי די גמרא הא כיצד, דיי מיר דאס איז נישט קיין סתירה דא. איינמאל זאגסטו מיר בהם לכאו' משמע די גאנצע. מהם, א חלק פון זיי, so make up your mind. מוז איך אנרירן די גאנצע זאך, ווייל די תורה זאגט אונז בהם, אדער ניין נאר א חלק מהם א חלק פון זיי, דאס אליין איז שוין מטמא אויכעט, so וואס טוט זיך דא, הא כיצד? און פאר דעם די תירוץ איז עד שיגיע במקצתו שהוא ככולו, ס'מוז זיין א מקצת וואס דאס וואלט געקענט זיין כאילו די גאנצע זאך, און פאר דעם שיערו חכמים בכעדשה, חכמים האבן געזאגט זאלסטו וויסן א עדשה, דאס איז די שיעור, פארוואס שכעין חומט, וואס איז איינע פון די שרצים די snail, זי זאלסטו וויסן, תחילתו כעדשה, די snail, ממש ווען זי הייבט אן צו ווערן געבוירן, ממש אין beginning פון די פון די בריאה פון זי, איז זי אזוי קליין ווי א עדשה, און שפעטער ווערט עס גרעסער פארשטייט זיך. און פאר דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, איך דארף האבן בהם, איך דארף האבן אויף מהם, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, עס מוז נישט זיין יעצט אין די גאנצע full size, ווען עס איז געווען, א א גאנצע וואס איז געווען, און וואס איז דאס, למשל א snail, האסטו דארטן די size פון דעם איז כעדשה. איז קוקסט אריין אין די פסוקים זוכסט עס אליינס, וואלסט נישט דערצו קומען. יעצט וואס מיר ווייסן ס'איז דא די י"ג מידות שהתורה נדרשת בהם, ווייס איך יעצט פונקטליך אה וועלכע שיעור מען דארף האבן, און פאר דעם זאגט מיר די משנה, יש להם על מה שיסמכו. רבי יוסי בר יהודה אומר, רבי יוסי בר יהודה זאגט, כזנב הלטאה, נישט אזוי ווי די snail, נאר אזוי ווי די שוואנץ פון די lizard. פארוואס ווי רש"י זאגט אז אפילו טאמער האקט עס אפ, האט עס עפעס life פון זיך אליינס, קען עפעס ארומרוקן. און פון דעם ווייטער האב איך בהם מהם, האב איך אין דעם, פון דעם די שיעור פון דעם, ווייטער איז נישט אינגאנצן קלאר, דאס איז גרעסער ווי די עדשה אדער ווייניגער גרויס ווי א עדשה, אבער על כל פנים, דאס איז ווייטער א צווייטע שיעור וואס ער זאגט, אבער ווייטער, קלאר אין תורה האב איך עס נישט. נאכדעם וואס איך ווייס איך קען מאכן די דרשות, אויב אזוי יעצט ווייס איך יש להם על מה שיסמכו, און איך ווייס וואס די שיעור איז כדי זיי קענען מטמא זיין. איז געשטאנען די משנה עריות. ווייטער אויף עריות די זעלבע דין, יש להם על מה שיסמכו. דאס הייסט שטייט נישט קלאר, נאר ס'דא אויף וואס זיך צו פארלאזן. און אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך, וואס מכתב כתובין? ס'שטייט דאך יא אין תורה, פרשת אחרי מות, פרשת קדושים, שטייט זייער קלאר דארטן. וואס רופט עס אן די משנה? ס'איז דא אויף וואס זיך צו פארלאזן, י"ג מידות, אה, פרעגט די גמרא נא, וואס פשט אין דעם? און אויף דעם ענטפערט די גמרא לנצרכא לבתו מאנסיתו דלא כתיבא. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. אז מען קוקט אריין אין תורה, תורה זאגט אונז, ערות אשה או בתה לא תגלה, את בת בנה ואת בת בתה לא תקח לגלות ערותה, שארה הנה זמה היא. דאס הייסט די תורה רעדט דא בעצם פון דריי מענטשן וואס די תורה רופט עס אן א ערווה. ערוות אשה, דאס הייסט די מענטש האט חתונה געהאט מיט א פרוי. יעצט סיי לאמיר זאגן ס'איז א טאכטער צו א קינד וואס זיי האבן צוזאמען געהאט, צו וואס זי ברענגט אריין פון א צווייטע marriage. זאלסטו וויסן ובתה. לאמיר בלייבן ביים פשוט'ע פאל, די מאן, די מענטש האט חתונה געהאט מיט א פרוי, זיי האבן געהאט א קינד, זיי האבן געהאט א טאכטער. יעצט די טאטע זאל נישט קענען וואוינען מיטן טאכטער, אויף דעם זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן, ובתה. די ערשטע דור, ס'הייסט די בתה, זאלסטו וויסן, זי איז אן ערווה פאר דיך. גייט די תורה ווייטער, זאגט די תורה זאלסטו וויסן, את בת בנה, לאמיר גיין צו די נעקסטע דור, את בת בנה, דאס הייסט, לאמיר זאגן זיי האבן געהאט א זון צוזאמען, זיי האבן געהאט א טאכטער, דאס הייסט זיין אייניקל, זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן, זיין אייניקל פון א זון, אויך א ערווה פאר דיך. ואת בת בתה, זעלבע זאך פארקערט אויך, זיי האבן חתונה געהאט, זיי האבן געהאט א טאכטער, און זי האט געהאט א טאכטער, ווייטער זיין אייניקל, נישט קיין חילוק צו עס קומט פון א זון צו עס קומט פון א טאכטער, דער אייניקל ווערט אנגערופן א ערווה. דאס הייסט די תורה רעדט דא, דיין קינד, און שפעטער די נעקסטע דור אויך. און ווייטער עס מוז נישט זיין מיין קינד אויך, עס קען זיין זי האט אריינגעברענגט א קינד פון א צווייטע מענטש, אבער לאמיר עס האלטן פשוט, איין דור מיט נאך א דור. יעצט למעשה מען קוקט אריין אין תורה איז דא נאך א פסוק, תורה זאגט אונז, ערות בת בנך או בת בתך לא תגלה ערותן כי ערותך הנה. איז ווייטער דארף מען פארשטיין וואס זאגט דא די פסוק, איז די גמרא אין יבמות שוין מסביר, מען רעדט דא פון איינער וואס איז מאנס א פרוי, ער האט נישט חתונה געהאט מיט זי, נאר מאנס געווען א פרוי, און אויף דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן, בת בנך, דאס הייסט, ענק האבן געהאט א זון צוזאמען, ער האט געהאט א קינד, איז ווייטער די קינד, דאס הייסט די טאכטער, דיין קלאמפישע אייניקל איז נישט ממש מיין אייניקל, ווייל כ'האב קיינמאל נישט חתונה געהאט צו זי, אבער דאך, ס'איז מיין זוהן'ס טאכטער, אויף דעם זאלסטו וויסן, דאס איז אן ערווה אויף דיך. און ווייטער זאגט די תורה ובת בתך, די זעלבע זאך, דו האסט מאנס געווען א פרוי, און כ'האב געהאט א טאכטער, זי האט געהאט א טאכטער, איז ווייטער די אייניקל, זאלסטו וויסן, ווייטער דאס איז אן ערווה אויף דיך. איז לכאורה מען קלערט דא אריין פעלט דא עפעס איין פאל. וואס מיט די טאכטער אליינס? און לכאורה אויף דעם רעדט בכלל נישט די תורה. דאס הייסט די תורה לאזט עס אויס. און פאר דעם וואונדער איך זיך וואס טוט זיך דא? איך האב דא צוויי פסוקים. איין פסוק רעדט ווען איך האב חתונה געהאט, דערמאנט די תורה איין דור מיט נאך א דור. שפעטער די צווייטע פסוק ווען מען רעדט פון מאנס זיין, רעדט מען נאר פונעם אונטערע דור, מען לאזט אויס די איין פרוי. און פאר דעם וואס טוט זיך דא? און אויף דעם זאגט ער זאלסט וויסן לרבות, דא וויל איך דיר קומען צולייגן, די פרוי וואס ס'פעלט דא, זי גיי איך דיר צולייגן, און דאס איז נאר יש לך על מה שיסמכו. און ער זאגט אזוי, דאמר רבא, רבא זאגט פון ווי קען איך עס אויסלערנען, זאגט ער אזוי, אמר לי רבי יצחק בר אבדימי, אתיא היינו היינו, אתיא זימא זימא. זאגט ער אזוי. אין די תורה שטייט טאקע צוויי פסוקים, איינס פון די פרוי און איינס פון די אנוסה. ביי די פרוי דערמאנט די תורה יא אלע דריי, דאס הייסט, איין דור מיט נאך א דור. נעם איך דאס אריבער צו אנוסה אויכעט. וואס איז די connection? אה, אין ביידע פסוקים שטייען הנה הנה. איז וויבאלד כ'האב די הנה הנה, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ביי אנוסה האב איך טאקע אויסגעלאזט איין דור, אבער דו קענסט עס גיין לערנען פון די פרוי וואס דו האסט חתונה געהאט מיט זי. איז פאר דעם אזוי ווי דארטן האסטו צוויי דורות וואס איז אסור, דאס הייסט איין דור מיט נאך א דור, אזוי אויכעט ביי אנוסה האסטו די זעלבע זאך ביידע דורות, איי ס'שטייט נישט? אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן היינו היינו. גייסטו מיר פרעגן איין מינוט וואס איז מיטן עונש? און אויף דעם זאגט ער ווייטער אז ס'איז זימה זימה, ביי די פסוק פון די פרוי שטייט דארטן זימה היא. איז דא נאך א פסוק וואס די תורה זאגט אונז, ואיש אשר יקח את אשה ואת אמה, זימה היא, און די תורה זאגט מיר דארטן וועלכע שטראף ס'איז דא באש ישרפו, פארשטיי איך ווען די תורה זאגט מיר דאס ווארט זימה, מיינט עס וועלכע שטראף, באש ישרפו. נעם איך דאס יעצט צוריק צו די פרוי, וואס די תורה זאגט דאס אויך דאס ווארט זימה, פארשטיי איך יעצט באש ישרפו. ווי ווייס איך יעצט אז איך נעם עס אריבער? פעלט מיר דאך נאך א פסוק, פעלט מיך נאך נאך ביי אנוסה, ווי ווייס איך וואס דארטן הלכה איז? אה, וויבאלד די תורה האט שוין געמאכט א connection, היינו היינו, פארשטיי איך, אזוי ווי ביי די פרוי מיט וועם איך האב חתונה געהאט, זימה היא, איז דא דארטן שריפה, אזוי אויך ביי אנוסה איז דא אויף דעם שריפה. און אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, דאס איז טאקע א פאל, יש להם על מה שיסמכו. דאס הייסט, קלאר אין תורה שטייט עס נישט, אבער נאכדעם וואס איך האב די אלע לימודים, ווייס איך, קען איך עס ארויסלערנען, און יעצט ווייסטו וואס די הלכה איז. און פאר דעם זאגט מען טאקע די משנה. רוב זאכן שטייען טאקע קלאר, דאס שטייט נישט קלאר, און פאר דעם זאלסטו וויסן, יש להם על מה שיסמכו. איז געשטאנען די משנה, הן הן גופי תורה. האט די גמרא יעצט פארשטאנען, אז די לעצטע זאך וואס מען האט דא דערמאנט, די י ג מידות, זיי, די אלע דרשות, דאס איז גופי תורה. נאך דעם פרעגט די גמרא וואס? הני אין הנך לא? וואס דווקא דאס? דאס הייסט דווקא די לעצטע, עבודות, טהרות, טמאות, עריות, דאס איז גופי תורה. אלע זאכן וואס מען האט פריער דערמאנט, שבת, חגיגות, מעילה, פארדעם, דאס איז נישט קיין גופי תורה. אויף דעם זאגט מען ניין אוודאי נישט, אלא אימא הן הן והן גופי תורה, מיינט נישט נאר צו זאגן די לעצטע, נישט נאר די לעצטע קעטעגארי דאס איז גופי תורה, אלעס איז גופי תורה, ס'איז י ג מידות, ס'איז תורה שבעל פה, אוודאי זאלסטו וויסן הן והן גופי תורה, דאס איז אלעס גופי תורה. און מיט דעם האבן מיר יעצט געענדיגט די ערשטע פרק, הדרן עלך הכל חייבין.